Helo, Mr. Mathias sy'n fan hyn. A beth sy'n gyda fi lan fyna yw idea.org.uk. Nawr, ni wedi cyflwyno hwn I chi yn y gorffennol, a mae rhai ohonoch chi wedi bwrw mlaen a gwneud e, ac eich wedi casglu nifer iawn o bathod yna. Ond mae rhai ohonoch chi dal yn bach yn araf, a chi ddim yn sylweddoli beth yw pŵer hwn I chi yn y dyfodol. So, dwi'n mynd I logio mewn nawr, a dwi'n mynd I ddangos I chi rhai pethau. Nawr, chi'n lli gweld, dwi wedi logio mewn I idea.org.uk a dwi'n gwneud y byffodin efydd, y bronze award. A chi'n lli gweld beth yw progress fi lan fan hyn. So mae angen fi casglu 250 pwyntiau dwi'n mynd o ddeddo. Ac chi'n lli gweld beth dwi wedi gwneud yn barod. Ok, nawr, dyma beth sy'n really cool amdano hwn yw os ydych chi yn mynd am job neu mynd i'r coleg neu mynd am apprenticeship neu unrhyw beth fel yna, mae angen I chi gwahaniaethu eich hunan rhwng pobl eraill. Okay? So peth yw, falle mae 5 person am mynd am un lle. 5 person yn un lle. Ac os mae pawb yn gwneud yr un tygais, a mae pawb yn gwneud yr un hobbies, a popeth fel la, swrt mae'n mynd I dweud y gwahaniaeth, swrt mae'n mynd I dewis rhywun. A'r ffordd mae'n mynd I dewis rhywun yw os mae nhw'n gwneud rhywbeth gwahanol. A mae hwn yn rhywbeth gwahanol, mae hwn yn rhywbeth fel y Duke of Edinburgh Awards, ond ar gyfer busnes a menter ac technoleg. So, os fi'n glicio ar y badges, chi'n gallu gweld, a lot o badges dwi'n gallu gwneud. Citizen badges. Mae angen fi wneud 50 pwynt yn citizen badges. Mae worker badges gyda fi. Mae maker badges gyda fi. Entrepreneur badges. Gamer badges. A wedyn independent badges dim I gael fyna eto. Ac os dwi'n mynd I completed badges, chi'n gallu gweld rhain yw rhai dwi wedi gwneud, a mae yna grymu fi gwneud Chwad, os fi sy'n gwneud rhywbeth arall, oce? Okay? So, os fi'n clicio fan hyn, chymod, fi'n gallu share, go hwnna, os fi'n gosi share fan hyn, mae'n rhoi y link I fi, a go hyn, dyma beth fyddech chi'n gwneud. Fyddech chi yn argraffu allan hwn a mynd â fe i'r job interview, i'r coleg, a fydden nhw'n dangos hwn i nhw, a fydden nhw'n gofyn I chi, o, chi sy'n jobyn ar y ffarm yn, o, fi'n gweld chi'n gwneud farm tech badge, neu chi sy'n, o, gift making badge, okay? So mae pethau gyda ni fan hyn, a mae'n dweud y dyddiad hefyd pryd o'ch chi wedi gwneud e. So, mae hwn, newch e, please. So, pidwch cwyno yn y dyfodol, os mae rhywun arall wedi wneud hwn, mae'n dangos hwn i'r cyflogwyr, dangos hwn i'r cwrs, dangos hwn i'r coleg. Ges I ddim mewn i'r coleg? Wel, mae angen I chi gwneud rhywbeth amdano fe. So, bosodyn, cyber spies. Os o'n eisiau mynd mewn am jobin yn cyber security, falle fydden ni'n penderfynu gwneud y badge yn. So, gwasgu, start badge. Okay, mae hwn gwerth 10 pwynt. Okay, so yn gwasgu start badge. Aros am bach. A mae gyd wedi animeiddio. A dwi jyst yn dallen trwyddo fe. Okay, fi jyst yn dallen. Let's get started. Mae cerddoriaeth gyda chi. A beth mae angen chi wneud yw dallen trwyddo fe. Na mae rhai pobl yn jyst gwasgu next. A mae nhw'n cael syndod wedyn. Bydden nhw ddim yn gwybod atebion. Mae'r atebion I gyd fan hyn. Mae'r atebion I gyd fan hyn. Hello, trainer, o trainee. Okay? No, mae'n edrych yn gweud croeso ni I gyd. So, mae'n gwasgu darllen e. Gwasgu next. We need to process your information. Okay? Okay, good. Mae hwn yn debyg I chwarae game. So, anyway. Dwi'n mynd I stopo hwn nawr. Cofiwch, fi'n mynd roed hwn ar YouTube. Os ych chi'n hoffi fe, newch yn siŵr ych chi'n gwasgu hoffi. Os ych chi ddim wedi dechrau hwn to, ewch orno fe. Ewch orno fe, idea.org.uk. Ewch orno fe. Mae hwn yn mynd I gwahaniaethu chi rhwng y pobl eraill. Os dim rhaid ych chi'n neud tyga, os chi'n blwyddyn 12, blwyddyn 10, blwyddyn 11, newch e. Hwyl fawr, cofiwch dilyn, hoffi, a welai chi cyn bwyr. Hwyl fawr.